Je n'ai pas connu ma mère, et nul ne m'en a rien dit. Je n'ai pas connu mon père, et j'erre comme un maudit. Je n'ai ni toit, ni famille, je suis Beppo, le bâtard. Jamais une jeune fille ne m'a donné ce regard. Pourtant, je sens en mon âme toutes les saintes ferveurs, et les baisers d'une femme auraient grandi mes grandeurs. Mais non, toute porte est close, un obstacle est là, devant, et dans l'homme, et dans la chose, dans la mer, et dans le vent. Je n'ai ni père, ni mère. Moi, pourtant, sans feu ni lieu, homme, je suis votre frère, comme je suis fils de Dieu. Écoute, si je meurs, je veux mourir en homme, je veux mourir couché dans ma sérénité, calme et fier, le regard brillant de plaisir, comme un travailleur qui cherche un peu d'ombre l'été. Je parlerai tout haut, proclamant ma pensée. La liberté sera jusqu'à la fin, mon Dieu. Et je ferai rougir cette foule insensée qui ne sent pas l'amour et part dans le ciel bleu. L'homme souvent pâlit devant l'heure suprême. Moi, faible, en ce moment, je veux devenir fort. Dans un râle, je veux chanter les vers que j'aime. Je veux être de ceux que fait vivre leur mort. Toi, tu me pleureras quelquefois si tu restes. Mais, pauvre enfant, sans moi, s'il te fallait partir, si tu m'abandonnais pour tes frères célestes, ah, je ne saurais plus ni vivre ni mourir. Il pleut, nous pleurons, vive le soleil, nous sommes le ciel, essayons de luire, nous sommes enfants, essayons de rire. Le rire est toujours d'or ou de vermeil. D'or ou de vermeil, on se tient les hanches, on rit bien fort, mais on a sa douleur. Hélas, oui, toujours ma petite sœur, on rit jaune, même avec des dents blanches. Il était sans amour, il souffrait en son âme, il avait travaillé longtemps, c'était pitié. Son front, sombre, penché, jamais homme ni femme ne l'ayant éclairé d'un rayon d'amitié. Tous, rapides, voyant cette terre morne et farouche, fouillaient. Nul ne savait que c'était un martyr. Et pourtant, ô douleur, ce mot crispait sa bouche. Puisque je ne vis plus, je voudrais bien mourir. Je ne vous connais pas, ô bien-aimé poète. Je n'ai pu contempler la fière et noble tête où les rayons brûlants et doux du divin feu font germer sans effort la semence de Dieu. Je ne vous connais pas, cependant j'imagine si bien votre grand front qu'un éclair illumine. À votre œuvre, poète, on peut voir si souvent votre visage auguste, éclatant et vivant, que si par un beau jour perdu dans une foule, car nous ne savons pas où le hasard nous roule. Par un jour envié, vous passiez devant moi, j'irai droit jusqu'à vous, pour vous dire, c'est toi. J'ai, toute cette nuit, ferme et tête baissée, écrit, rêvé, c'est bien et je vais m'endormir. Je suis content de moi. La nuit s'est effacée, c'est l'aurore, mes yeux voient ma lampe pâlir. Puissais-je ainsi, penché sur l'existence sombre, travailler, travailler tant que je serai fort, et puis, heureux, lassé de la vie et de l'ombre, voir naître longuement l'aurore de l'amour. Les rêves des nuits, les songes du jour, pour l'homme lassé, tout se change en peine. La moitié du cœur souffre par les haines,
et l'autre moitié souffre par l'amour. Oh, le monde est à moi, puisque offert quelqu'un m'aime. Figurez-vous, un soir, plein d'un ennui suprême, seul, mais seul malgré moi, malheureux d'être seul, désespéré, songeant avec joie au linceul, songeant avec frayeur, peut-être avec envie, qu'il est des jeunes gens qui se dorent la vie, et qu'on peut acheter le rire et le plaisir. Sans amour, fou d'amour, harassé de souffrir, doutant de tout, j'allais tomber dans un abîme. Morne, je descendais la montagne sublime, des résignations et des virginités, mes ténèbres déjà n'avaient plus de clarté. Une main, douce, prit la mienne par derrière, je tremblais, j'entrevis une vague lumière. Une voix murmura, « Frère, je suis ta sœur », et mon ciel éclaircit, cette toile-là de bonheur. »